Salam sehat, jumpa lagi di channel Tanya Dokter Paran. Video kali ini saya akan menjawab pertanyaan dari Muhammad Dayat di Sumeneb ya. Muhammad Dayat di Sumeneb yang bertanya, "Dok, di tepi anus saya ada benjolan yang kalau untuk batuk atau jongkok itu nyeri ya. Ini penyakit apa dan bagaimana penanganannya ya?" Sebelum saya menjawab pertanyaan dari Muhammad Dayat, saya ingatkan teman-teman yang mau bertanya pada saya, silahkan tulis di link Tanya Dokter Paran. Saya akan jawab dan upload di channel YouTube Tanya Dokter Paran ya. Kembali kepada pertanyaan Muhammad Dayat di Sumeneb yang merasa ada benjolan di anusnya dan kalau batuk atau jongkok itu nyeri. Itu penyakit apa ya? Itu biasanya adalah fisura ani yang kronis atau robekan kulit anus yang sudah kronis yang ditandai dengan tonjolan kulit ya. Nah, pengobatannya bagaimana? Kita tahu kembali kepada penyebabnya dulu. Penyebabnya yang pertama adalah cengkeraman otot klep dalam keadaan istirahat itu lebih nyengkrem daripada orang normal. Dan yang kedua faktor BAB yang keras, dimana kalau usus besar mendorong kotoran yang keras dengan dicengkram kuat-kuat maka ada daya gesek yang kuat yang merobek dari kulit anus bagian dalam. Jelas ya? Jadi BAB tidak boleh keras. Yang pertama. Yang kedua kemudian ditetesi obat ya, silahkan dijabri ke saya untuk nama obatnya ya, karena saya sedang tidak mempromosikan obat ya, di sini saya hanya mengedukasi. Kemudian kalau dengan tindakan tanpa operasi itu tidak sembuh, baru tindakan operasi ringan yang namanya lateral internal sphincterotomy ya. Jenis-jenis operasi untuk visura itu banyak, tetapi kalau hanya visurektomi, hanya mengangkat benjolannya dan lukanya saja biasanya tidak akan sembuh. Harus ada upaya memotong otot klep dalam supaya rileks ya. Apakah nanti tidak bisa nahan BAB? Oh, jauh daripada itu ya, itu ringan sekali dan efeknya menyembuhkan yang namanya lateral internal sphincterotomy ya. Ada banyak cara atau banyak macam sphincterotomy, ada midline, ada posterolateral sphincterotomy dan ada lateral internal sphincterotomy. Nah, yang lateral internal sphincterotomy itu yang angka kesembuhannya tinggi. Jadi kalau menderita visura ani tidak boleh keras, diobati. Kalau tidak sembuh baru dilakukan lateral internal sphincterotomy. Jelas ya? Muhammad Dayat di Sumeneb, semoga bisa menjawab. Dan saya mengingatkan teman-teman yang mau bertanya silahkan tulis di link Tanya Dokter Paran. Saya akan jawab dan upload di channel YouTube Tanya Dokter Paran.